quiere, ni cuanti menos está enamorado de ti, hija. Porque él a quien quiere es a Miguelita, mana. A Miguelita para que te lo cepilles. Me lo dijo ahí mismito antes de que se casara contigo. Fíjate nomás. ¿Cómo te quedó el ojo, Chusma, cochina, puerca, Marta, cállate. Esto para que te lo lleves a tu luna de miel, sangrona. Não te ama. E muito menos está apaixonado por você, Pururuca. Porque ele gosta de mim, tá sabendo, minha filha? De mim, fica você sabendo, tá legal? Ele mesmo me disse antes de casar com você. Você sabia disso? Como é que ficou o olho, hein? Sua suja, imunda porca! Cala a boca! Isso é pra você levar pra sua lua de mel, nojenta! Ayaw niya sa'yo. Wala siyang pakialam sa'yo at lalong hindi kanya mahal. Nakuha mo? Dahil isa lang ang mahal niya. Ako lang ang minamahal niya. Ako lang. Yun lang ang paniwalaan mo. Yun ang sinabi niya sa akin bago kanya pakasalan. Naiintindihan mo? Mas masakit yun, hindi ba? Hampas lupa. Sampid ka lang dito. Malandi ka. Mahimik ka! Alis na! Yan ang pabaon ko sa inyo sa honeymoon ninyo. Magpakasaya kayong dalawa. أو يحبك وهو ليس مغرما بك أبدا عزيزتي لأنه يحبني أنا فقط يا امرأة يحبني أنا فقط وموت غيظا وقهرا وحقدا هو قال لي ذلك قبل أن يتزوجك افهمي ذلك جيدا أخبريني ما رأيك الآن ها؟ قذرة حقيرة مغفلة بشعة هذا لتأخذيه إلى شهر عسلك أيتها المتعجرفة البغيضة